APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! Aphrangsi News First Karbi Anglong kelang arat do-an aphan aphrangsi kardom pajirlo. Arnivang ason thakthaksi nanglitum aphan News First pen kaike ason thakthaksi akaprek kaprek abirta nangpaklangji aphansi pini sitame neli labangso News First pen labangso arjap ponlo. Labangso karjap lake lakha 26 Duarbagori constituency keparlo labangso Dolamara pu adim alongsi, labangso town alongsi neli dolo. Labangso kopi apotsi neli karjap nangkok ma, labangso ke labangso APHLC, All Party Hill Leaders Conference, labangso aparty atum labangso non nelitum la neli philong do, alangli J.I. Kathar at sitame do lapen Angtong Ingti labangso sitame alanglitum do. Labangso along neli labangso News First pen labangso nangpaklang ponji do. Labangso Long Walk Justice pu labangso kopi koson pensi labangso athepi ke-en pon ma, labangso alanglitum akemang labangso slogan kehang pon labangso social media along keklang abang ke labangso voter list ingthan nangji lapen keche kebe aso atum avoter list ingthan nangji lapen patta sitame ingthan nangji pu. Labangso aputhaksi neli non chingki chethan ponji labangso alanglitum aphan neli chingki chethan ponji labangso neli kachingki kachethan ponji labangso aputhak abang ke labangso Long Walk pu labangso athepi ke-en pen pon labangso ke kopi apotsi neli labangso ke-en pon nangkokji ma, labangso ke alanglitum aphan labangso kachesong pen labangso pen voter list keche kebe atum aphan ingthan unji ma un-e. Lapen patta sitame alanglitum labangso kachesong pen patta sitame keche kebe atum aphan ingthan unji ma un-e. Laso aputhak neli non alangtum aphan arju ponji. Neli News First pen nangtum aphan suri suri akardom pajirlo. Lasi labangso nanglitum labangso akemang dei, kadokave ta chinilo. Nanglitum social media along me chek thang plonglo. Dei, labangso aputhak nanglitum labangso chesong pen dei, kekeng kedam Karbi alam pen pulo. Dei, labangso aputhak pen nanglitum keche kebe aphan labangso voter list ingthan nangji, keche kebe amen labangso sitame nangtum patta tame ingthan nangji pu. Nangtum laso chesong pen ingthan unji ma un-e. Labang ke election le kehai lote Government of India ta ilitum alam arju nangkokpo. Jasemet MP hai nangpo. Athema MP pulote la district kethom aphanlo. District kethom amonit alam ke Prime Minister sita arju nangkokji, Parliament arju nangkokji. Lasi democracy ateng pulo tangte election kehai abang jongsi ningjelo pulo tangte akam ke chundetpo lake. Lasi nelitum pupu sita ke-un nangji, bang Sixth Schedule angdengpi 2 angdengso 7 pen pu-etlo nangtum, nangmethang le aron cheselam non, election, council election kapedo aphan, lapen council election avoter list kaselam aphan aron si keselam nangji. La aron selamdet si hala voter list ta selamji. Aron selamdet si election ta pedo unji. Lasi non ke aron selamledetlo. High Court itum aphan pulo, la election pen kehai atum selam nangji pulo. Chiklo jon 6 angbong selam nangji pulo. 2018 aningkan July 13 arni si order kipi. Seta non anta non ningkan 6 damtanglo selamledet. Itum selam un-edet. Athema itum la selam nangji pu kipu atum aphan ke election ta paperem thuver titi. Ha aphrang lapu helo aphrang ta. 1969 aningkan ilitum autonomous state longloklo. APHLC si autonomous state vandetlo. Amat autonomous state kevan atum abang aphan ke election peremdet. Karbi atum lo perem, rat atum perem. Kachinine pen ajok. Non ta kachinine pen ajok ilitum APHLC aphan perembomlo. Lapen itum aron abang selam un-edetlo. Lapen keche atum amen abang ta ingthan un-edetlo. Voter list pen ingthan un-edetlo. Lapen patta longle apatta pen ta ingthan un-edetlo, sakori pen ta ingthan un-edetlo. Non itum kap kipu abang ke halabangso aron ateng pen, angdengpi 2 angdengso 7 ateng pen aron selam nangpo, lapen voter list pen keche atum amen ingthan-et nangpo. Keche atum kadokave amat kali, 4% do aphan labangso ahut ta la indigenous Ohomia pu atum abang, Khilonjia pu atum abang 4% do. Halatum aphan kethanji abang ke kali. La Non aphi kevang atum, akeche atum amen abang ke lake ingthan-et nangpo. Lapen patta longle apatta ta ingthan-et nangpo, sakori ta halatum aphan ingthan-et nangpo, election jongsi hailote, lapen aron selam unlote, aron abang netum kaselamji aphan klemvekpo, lapen netum kachini ke election le hailote netum aron ta selam unpo. Tangte pini arni anta labangso nangtum ko-an lo ne chesongdet sitame, council pen sitame nanglitum aphan labangso thangnat sitame nangdengpon nelitum social media along tame theklonglelang. Dei, tangte nangtum la long walk to justice pu. Dei, laso ke nangtum labangso jutdet te kopi asai lo nangtum kedengponji ke? Alam abang ke hedi, non long walk for justice pu ke aphrang ke discipline ateng pen klemkledetlo, Central Committee a-decision ateng pen klemkledet apotsi hala ke manghu-etlo monit atum. Lasi kapamanghuhedetji aphan ajahak atum ke klembomjilang pulo, seta klembomlote lake chokchelo. Discipline kedo nangji party along ke, lasi nelitum Central Committee amatsi to tangte netum nangklemdun thurong pu, netum si nangjapon thurong pu pusi non kejaponlo. Lake eson abang ke APHLC kapiphukji aphan ajahak atum bang akaprek a-party atum bor-ipiklo. Halatum aphan nelitum peremdetlo. Athema nelitum APHLC ke inut amonit a-party kali, lake public a-property cheplangdetlo non ke. Public lake, public itum aphan lake majority, inglong aso majority atum a-property cheplangdetlo non ke. Lasi nelitum laso party abang ke pangtangvek nangji, pedovek nangji pusi, piphuk longledet nangji pusi nelitum laso akengkam kachejor thulo, la long walk non kedo thulo pini pen kecheng. Tangte labangso mohen nangli ningjelo. Dei, labangso Central Committee pen ke, pen le labangso kapinkhat kali. Aphrang ke kali, non ke kalang. Kalidetlo. Sitame nanglitum labangso Angtong Ingti Kathar lapen Sipson Hanse lapen Ari Sangho along labangso non neli non chingki chethanponji. Aphrangsi nelitum News Fast Karbi Anglong pen nangliphan suri suri akardom pajirponlo. Kardom. Kardom. Nangli labangso mane Karbi Anglong abang ke nangli ke non het ove kimi lang. Neli sitame nangpakleng chat la. Dei. Kadokave samchom samchom sitame chethan chimumlo. Angtong Ingti ke kisiman atum pulo, amethang ale aphan pusi pu. Dei, amethang ale chelongle ako si alangli abang ke kachesong ahir pangtangret puta kadokave samchom samchom ta chethanlo. Dei, kisiman atum abang ke amethang ale aphan pulo tangte alangli BJP dunjui ta alangphan ke doji. Amethang apok aphan ke. Ma Congress along le dunjui sitame alangphan lakh crore pen ta namdetji. Puta samchom samchom chethanlo. Dei. Lapen nangli labangso long walks kedam abang ke, kedamtang apor abang ke Central Committee pen ta nangliphan kadokave ta social media along tame nangkasorsar suri suri do. Dei, party hijan sitame. Te akaprek atum ke nangpudunpo lapen Surjya Rongphar sitame comment along ta batai thom neli theklong. Nang labangso sitame nangtum aphan thi atum thinon, rengji atum rengnon puta anta nangpudunlo. Dei, labangso aputhak nangli labangso kachesong labangso. Dei, keng pen kedam kachesong jutdet te nangli kopi asai lo nangli kedengponji? Oh, kachesong ke monit akai arjon ke lake jut un-e lake. Jongjong akai arjon pusita lake kachesong kedo, kesung keboi ke lake phorep. Ko kachesong le kangtonlo pulo tangte halabangso monit ke lake kereng kangtonlo. Chethe kechen kangtonlo. Lasi lason thakthak si non ilitum pini ke jongjong kalidetlo jo. Kadokave itum khei isi dei, pini ke Karbi Anglong aphan kerai nangji aphan si itum ke kadokave ta kengkam nangchejorlo. Lasi hala amethang jongjong ale aphan tangho son tangho pu kaningje ke lake angthek langklelang mati. Langklelang. Lasi lake hala a-okhi longle aphrang alo cheronpo ateng lo he. Si lason abang itum kroi-o-edet ni. Kalang. Kopine angthek theklong lorlo pu alam ansi itum kroichot ni. Kalang, kalang. Lasi lason angthek lang pameme alam an itum kroi nangne lang. Lasi non jongjong aphan kalima kalang ma abang ke lake non theklongbomlo. Ha 2016 aningkan pen kachesong non pini arni ateng tontelang. Methang jongjong aphan pulo tangte neli ta do-etpo kente. Kalang. Non son chepesek lone kenang avelo mati. Kalang, kalang, kalang. Lasi mathalo, mo non ilitum a-ove abang ke lapu lapen pen itum isi kai chepajangdetpo. Anta mo a-ove atum ke konat lo dopo ke. Kalang, kalang. Konat alongle alongsi itum chotiki po chonghoipo lake. Kalang, kalang. Lasi mo a-ove ta itum non sining pirthe rure tik ta Karbi Anglong dobom nanglang pulo tangte, ilitum ke chesong pachunvek nang. Seta non laso akeche kebi amen kangthan abang itum pachun un-e pulo tangte, Kevangji lang arni abangke Karbi Anglong ke non jo halapu, non dak Kopili sitame Bihari, Bihar pen kevang Bihari dak cheraidetlo, bang second Bihar aphan bang chipusetlo. Lasonsi lapu Uttar Borbil ta bang cheraidetlo. Lasonsi lapu Deopani, anparke halapu Howraghat, Bokajan abangke lake chethansi joklo lake. Itum Karbi Anglong kalima kalang ma pusi charju nangsetpo. Lapu-an akai nangleroklo. Lasi itum non abangke RVRA lama sathe pin pen. Komane Angtong Ingti Kathar methang jongjong ale aphan kalima kalang ma pu mathathe pin pen hala kaningje abang thurphlu non te. Kalang, kalang. Oh, thurphlu non athema non Karbi Anglong cheraikom vek nangpo. Kevirji ke mo dak APHLC atum dela kevir kali. Kali, kali. Hala kevir putangte Tuliram Ronghang ta daksi virdunpo. Virdunpo. Ma Surjya Rongphar kahai ta daksi virdunpo. Virdunpo. Itum khei isi si viri mati. Kalang, kalang. Lasi lake dak party alam pen pupo chejongret abangke lake itum kilulo ahin pen lang mo putangte. Ale avelo lake. Lasi Surjya Rongphar kehai sitame la thi atum thi non, reng atum reng non, tan atum so kemang pachunche pu kaningje abangke lake. Hala alangli methang ta itum kadokavelo pen kacheterek asonsi mandetlo. Kalang. Lasi pu angton lam thang langle pin pen non kadokave itum khei isi ladak inglong arat kedo-an ke RVRA alam mathathe pin pen lake che kebi amen ingthan nangji pu kechedon sar nangji. Oh, me te me rapetpo, keheno te heno rapetji mati la. Lasi la abang chedon sar nangji, kadokave ta ingthan nangji pu abangke ningje hai nangpo. Neli puji ke lahelo. Oh. Tangte nangli labangso ha kecheng. 79 an lo ho. Ani 79 lo, angbong along itum sapso sang sang nangkoklo. Seta hem le dodam kalidetlo mati. Angtan si dolo, kachesong aklam along si dolo. Laso apotsi lakha pondetlo, lasi ne 79 lo pini hem pen kache-o ke la-an lo, nangplengtang. Lasi non netum pu pachetangpo ha Diphu si netum papleng nangpo. Lasi Longvok kedam atum hale non jasemet rat karju nangji kalilo. Plengji ma, plengple ma pule karju nangji kalilo. Kalilo. Non ke hala kachari atum si arju nangpo mati. Lasi itum aphong tin ta athon rodamde titi. Kachesong atum ha arjurong chokchelo mati. Hala anghoi along kedo, arpu kedo atum si arju nangpo. Komantulo klempo pusi arju nangpo kente. Kachesong atum ke kabor-ilo lake. Kabor-ilo. Itum ke ko-an ma ke-unji bor-idetlo. Pini ta jo, ha hem rit epi po che-o lap si dak vanglo. Khei longri apharman. Lapen anparta unlang te chesong lang, bor-i lang. Seta itum karju nangji ke hala arpu kedo atum aphansi itum arju nangpo. Lahelo. Lasi non kadokave News Fast Karbi Anglong kelang arat do-an aphan isi, labangso non nelitum kedo ke isi APHLC along spokesperson ma tangte lamjai sarpo Angtong Ingti. Alangliphan kisiman atum abangke kasorsardun lapen kerodun ta do. Tame pini arni an sitame alangli abangke aphi chirui repin lang kachesong. Lasi alangliphan nanglitum kadokave sitame khei reng nangji, jutang reng nangji pulo tangte nanglitum kadokave sitame labangso me ma heno ma tarlip et pen re nangtum ningjedunnoi lapen sorsardunji ta sorsardunnoi, rochidun ta rodunnoi. Labangso sitame alangli sita jongjong aphan pulo tangte alangli kaprek along dunji sitame alangli ke alangliphan lakh crore pen ta namdet un. Lasi pini an sitame nelitum News Fast pen chihut chipunlo, tame alangli abangke kachesong abangke alangli pini an sitame aphi chirui repin lang. Karbi akhei reng nangji lapen voter list labangso ingthan nangji, patta sitame ingthan nangji keche kebe atum aphan pusi alangli pini an ta ningje. Lasi nanglitum labangso aphan News Fast pen pachini abangke nanglitum labangso kachesong along nanglitum kadokave ta kacherap kachedunji aphansi nelitum News Fast pen ta choningri ponlo. Yong. Long live, long live. Long, hello, hello. Hello, hello. Long live, long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. J.I. Kathar long live. Long live, long live. J.I. Kathar long live. Long live, long live. J.I. Kathar pehai nama. J.I. Kathar pehai nama. Hemprek mati. Sana, siapa yun, sana? Siapa yun?